ingqinwele iculo ngisanguvuma andiboni neponti yento yobana bekumele bayishumayele. Kodwa because of we are not here just to honor and invite, we are here to praise and worship with you. Ngoko ke ndizawuthatha nje laa ndawo phalithi akakhethe buso bantu ndizenzele yam inkoma bazalwane. Bashumayele abazalwane bakucacisa umbhalo ubana ebezama ukuthina. UPetros apha into azama ukuyiqonda okanye into azama ukusixelela yona, uPetros uzama ukusixelela into yobana uyabona kule ndawo kuyo, bhikita kule ntsimi ubhikita kuyo kuba kaloku unikwe yona, akakhethe buso bantu. Uzama loo nto apho uPetros kule ntetha ayithethayo. uPetros apha ingqinwa le nto ngumbhali athi uzankeyiwa ukunyuka akhwele emthini. Wenuyeso ufike ezantsi komthi akakhethe buso bantu. Wena wathi uZakeyu, Zakeyu yehla emthini kuba namhlanje ndifuna uyolalisa kwakho. Babuze abantu abebekhona kuloo ndawo bangathini na uYesu uyolalisa endlini yomungu. Ingqinwa yiloo nto bazalwane bam, eli lizwi lanamhlanje nakuwe uhlala apho ingathi nguModikayo okanye ingathi nguEstere uModikayo, uhleli kuloo ndawo ungaziwi into yobana yeyiphi na ifebe lophile ngakuyo. uYesu akakhethe, uThixo akakhethe buso bantu, kodwa wahlala uEstere ehleli nomalume wakhe esithi azamfihla kokubana ngokwakokwako kuba kaloku woyika into yobana aphatheke kakubi. uYesu akakhethe buso bantu, wahlala wathi ekuhlaleni kwakhe wenyulo wayikumkani. Ndifuna ukuthi nawe kuloo ndawo uhleli kuyo, hlala kuloo ndawo kuba kaloku uThixo akakhethe buso bantu. Owethu uThixo bazalwane, kwimeko esidlula kuzo, kwinzima esidlula kuzo, uza kusijonga owethu uThixo kuba kaloku akakhethe buso bantu. Noma kwanamhlanje ungalala ungatyanga, noma kwanamhlanje ungalala ngenyembezi. Besitshilo ngosibantu abatsha sathi i-revival lena, kodwa okwangoku ingangathi uThixo akekho, kodwa uThixo unguThixo obonayo. Bazalwane, sisahleli kuloo ndawo, iphelile yam imizuzu. Ndifuna ukuthi kuni xa ndizawukuhla, uYesu ndivumile usekufeni, ndakukhonza noko ndigcina. uYesu uthembisile kubafundi bakhe wathi uzuko kuloo ntobanalo. Ndifuna abazalwane sihlale siyazi into yobana noma kunzima kwangoku, kodwa hlala lapha eJerusalemu ukuze nilinde ukwambathiswa, ukuze umbone into yobana uThixo akakhethe buso bantu. Kuzawunyanzeleka into yobana uhlale kule ndawo, uhlale kule ndawo bazalwane. Ungaphumli, unganqami ebuKrestwini, uhlale kule ndawo uthi ulinde ukombathiswa.
wakawathi ngenye imini umlwelwe ehlala i-38 esibuza into yokubana why me? Why me? Wafika uYesu kuba kaloku akakhetha buso bantu, wathanda ufika wabuza into yokubana uhlelele ntoni lapha. Wathandi namntu usenokwenzeka into yokubana bazalwane neyakho imeko emveni kwemini njena ithi ubabona bazalwane bakho uzibona ingathi akunamntu konto wathi uYesu uzayithetha naye wathi thabatha ukhuko lwakho uhambe. Ndifuna ukuthi kuwe namhlanje mntu omtsha nawe kwingxaki okuyo kodwa uYesu ukhona kwaye futhi kufuneka umazi into yokubana akakhethe buso bantu noba bayakuhleka kodwa funeka uyazi into yokubana ukhona uYesu okhathalayo. ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.